واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. رب العالمين في آية بما خطوات هجميريتن اگر جنکاج نوع دوی بیتن اف جنکا ها نیا گهدیر بیتن بو ظلام خو او بیتن و خلطیات کتن و گوه خو نادت ظلام خو و خرابیات کتن و دو برکین مال دا زیدت کتن بیت سبب هندی کو و مالها شناف بتن. رب العالمين خطوات دانیتن و بيجيتن سلفان خطوتها هرن اف جنکا گوه خود دت ظلام خو اف جنکا ها رب العالمين دي جزاوي بحش دته. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجتن إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها. أفهل شو صفتها الدفيجن كها هبن دي بيجني هرد بحشت دا هل درگه كي تدفيتن. اگر افجن كها هل پیش نویجت خو کرن هیوا رمضان یا بروجی بو ده منا خو پاراست حرامیه و هر واسا گهداری ظلام خو کرد. ایک جوان تشتید کده بحشت بو بیجن که واجب کن و هر درگه که ویتن في درگه رب چی تجور اوه کو گهداری ظلام خو جیب کتن بس بشرط تاکید باشیه دا گهداری وی ظلام هده تکرن اوه هر هر درگه که ویتن دید بحشت را في درگه هر چی دد بحشت رب العالمین دا. بجا رب العالمین گوتی اوه هنجی ترسن کو گهداری هوا نکن و سر خلطیه بن و هن نصیحت کن و گوه خنادن هوا و ویتن اف مالا هج ناف چیتن هند چا تعاملت گل ویژن که هکن افجن که هيا خرب گلی بسلمان رب العالمين بيجيتن واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. دست بيك رب العالمين بيجيتن نصيحته الفيجن که هبكن افجن که هيا ريكك خالد قلتي افجن که هفت بيت نصيحت كرن جلاي ظلامي بيبا نصيحت جي اسلوب خوي هي گلی بسلمان نه لی خودینا بزبراتی و دید گل ویژن که آخوی. جن که تا چند خرابیه کر بیتن وید اوه خرابیه هب نصیحت چاره سر کی. وید نرمونیانی گلک نرمی نصیحت ویژن که هد کی ویژن که هب کی و نربی لذت کی به نصیحت هذا بيجي من نصيحت كده نصيحت كده گویا خونه دا من. اوه خطوات رب العالمين گوتی همیاد دانه که روژه دا خلاص کی. بيجي من نصيحت كده ومن پشت خدای و من قطاجی گویا خونه دا من و من دیمایی که طلاق دا خلاص همی تو روژه که دا نخیر. دست پیک ده نصیحت که اب نصیحت هجی نشرته چند هی و بلکی صلاب کشیتن حتی گوه خود دتا و نصیحتاتا یا سر خلطی که خدا که هیدی هیدی دید گل چی حتی بلکی و خلطی ها هیلیتن افجن که رب العالمین دست پیک گوتی ده نصیحت کن فعظوهن واهجروهن في المضاجع. پشتی هنگی رب العالمین خطوه دوی گوت اگر نصیحت اف نصیحت تولید کی فایده لنکر ده هجر ویژن هکی. هجر ویژن هدکی یعنی ده پشت خدا ویژن که نه وقت تو جي عجز بو خلتي تل دف دید ده ربي جمال در اخي. بلکه فقهات بيجن ده هلوكي آيات جي گوتي واهجروهن في المضاجع. جهه نفستنه دید گل جدا کی. بلکه بيجن دید بن اک لحف جي ونفن بس ده پشت خدا تجنك خو اف ظلامها دا جنك بيب حسيتن كو ظلامه يجي عجزه سلا خلت يكي. أبا هجي ريكك رب العالمين يا داناي أبي أسلوب هجي تأثير أخويا هل سر جنكي أجر يا زفريني بيتن وخلت يا خو بهليتن دي تأثير لكتن ودي في خلت يا ههليتن نكو دي في جنكا ها در إخيتن إكساج مالو دي بيشتي هلا مالو باب خو بلكي فيت كز صرت في مال نحسيتن وفي نخوشيا بين واد جنو ميريت هذا بس أو هل دوت حتى عيالي جيب لا بينا حسيتن بن إك بطاني ودين بن بس دي پشتا خودنا إكودو كأنما دي بشتا جنا خو اشتي عجزم لو دي پشتا خودتا تفيجن كها جبل وي خلت يوي كري دال خبز فريتن پشتی هنگي رب العالمين بيجيتن واضربوهن. أبجي علاجك ديك رب العالمين يشرع كري ويضاني بو إنسانيته. وقت أف هل خطوتها تأثير خناك رب العالمين بيجتن فيجن كها بقطن. أف قطانة هجي بويجن كي أبو خراب قالي بصرمانة ودي چنوع قطانك بيتن. اف قطانه ها في ديف ضوابط الشرعي بيتن. نا أو قطان بيتن يا حاشا مذب حيوانك بيت قطيتن كو أو جهه الحرام أو تشينا بيتن. بلكي اف قطانه ها حتى فقهاء بيجن. فقهاء بيجن فيت منديلك يعني باطاكي تيك وركتو في باطيها دونيتا جنكا خو كأنما اشتي عجزم. علماء قلتي ابن عباس خود جرازي بيتن بيجيتن ديب سواكي قطيت. سواك چند يبچيكا بس بو هندي. Da bizanîtin ku zelamê wê yê jê eciz e. Heta hindeke wê gotî dê bi lifka kirasê xwe dê wisa lê detin. Aha eve ye ew darba di şerîetê de hatî, ev quta nehatî. Ne ku dê darî helgirîte ser serê jinka xwe û gopalî rakete ser serê jina xwe ke enema divê jinka he nesîhet ketin û divê jinka he guherîtin sera xeletiyekê. Ebeden ev kesê te hindekê tey uslûbê nesîhetê dest pê nakin û sebrê ser vê jinka he bigirin ka dê vê xeletiya he hêlîtin an ne. Piştî hingî evê hecira he jî û jê cuda bûnê naketin êkser dê ji qutanê dest pê ketin û eve jî ya heram e şerîetî de çênabîtin. Û her wesa ji wan zewabitêt ku şerîetê danayî ebeden çênabî bi çi reng bi çi rengekî ev qutane her ser û çavê jinkê bîtin. Û piştî hingî çênabîtin zarbeka wesa bîtin hestîkekî wê cihekî wî bişkênîtin. Heta naçêbîtin cildê vê jinka he pîstê wê birîndar ketin ev qutane he. Bes qutaneka besît ya bo teedîbê bîtin ne ya ku tolvekirinê bîtin tu rabîye ser serê jinkê û vê jinka he bi qutî ev her şerîetê de ya heram e. Qutaneka teedîbî Ya rehet bes bo hindê da bizanîtin ev jinka he ku tu jê yê jê ecizî. Piştî hingî jî vêt însanê bisilman sehkete mesalih û mefasida. Hemî gava qutan jî nabîte çareser. Ev hukmêt Rebbil Alemînî danay eke tu bizanî wextê tu tetbîq dikey di mewqifekî de di mewqiekî de tu tetbîq key dê mefseda wê xirabtir lêhêtin û pitir lêhêtin mefseda wê çênabîtin tu vê rêka hev giriye ber. Bo nimûne ev rûke tu Jinka xwe bi xwe rî tu zanî dê çî şikayetê li te ketin, dê çî mişkîlê mezintir lê ketin dev dey babet xwe dê direwa pê ve nîtin û dê mişkîleta mezintir lê ketin vê tu vî uslûbê hetgel jinka xwe bi kar neyînî. Vê tu wî uslûbî bi kar bînî tu bizanî ku dê faydeyê lê ketin. Bes bo çareseriyê ye ev ev xutwatê di Rebbil Alemînî danay. Ne ku vêca vê mefseda hew pitir bîn te cih ev qutana he bîte sebebê hindê ku mişkîle mestir lê bêtin ne welê bêtin mişkîle hewe çareser bîtin belkî ser pêşte xîn rêjiyê û xîndariyê jî navbeyna binemala jinkê û zalamî de. Ev xutwatê tenê gelî bisilmane Rebbil Alemînî danayî piştî hingî Ev qutana he ji însanê baş wekî pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem dernakevîtin. Însanê baş vêt hindiyê belîx bîtin, hindiyê şaraza bîtin nesîhetê jinka xwe biguherîtin. Uslûbekî jinka xwe biguherîtin ku ser nekêşîte evê qutana he. Jinik hatine dev pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şikayet kirin ku zalamê wan hindekê tey wana diqutin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî Evê ten ne ji başê tewe ne evêt ku gelek jin kêt xwe diqutin. Belkî uslûbekî wesa yê nerm dê digel vê jinka hev kar înî piştî şiddetê dî şiddeteka geleka kêm bîtin ser nekêşîte hindê ku ev jinka hev wesa eciz bîtin û biçîte mala bavê xwe yan biçîtin şikayetekê li te biketin sera vê çenda he û li ser wê çendê ya heqe jî wextê tu gelek vê jinka he ezab dey vê jinka he diqutî bi şiklekê wesa ku ne şerîetî de hatiye û ne rêk pê hatiye dan ev jinka heye ya heqe şikayetê jî li te biketin. Helwesta gelî Musulmana piştî hingî Rebbil Alemînî got fe in ata'nekum fela tebtegû aleyhinne sebîla. Eger van her sê xutwêt he piştî nîsîhetê eger fayde nekir tu pişta xwe de jinka xwe her fayde nekir te qutanek karîna dîv rawabitê şer'î her fayde nekir evê her Rebbil Alemîn bêjîtin dê çiye xutweka dî. Eger fayde jî kir tu ser vê jinka hind nav ve kulî nav de naçiye xwarê û tiştê dikevin bîniye bîra xwe mişkilê careka dînî keye ve. Eger evan uslûbê te fayde nekir Rebbil Alemîn bêjîtin ve în xîftum şiqaqa beynihima feb'athu hekemen min ehlihi ve hekemen min ehliha î yurîda islahe yuveffiqillahu beynehuma. Rebbil Alemîn bêjîtin eger her şiqaq û duberekiya nav van navbeyna van her du jin û mêra de her ya berdewam bû dê hekem du hekema girin hekemen min ehlihî ve hekemen min ehliha ev hekemê he êk dê ji bina mala zalamî bîtin ji mirovê zalamî êk jî dê ji bina mala jinkê bîtin ev hekemê tevê inyeta wan islah bîtin Wextê ev mirovê teyê salih vê mişkîla het hesiyên û çine nav vê mişkîla he de meqseda wan ew bîtin vê mişkîlê hel ken. Meqseda wan ew nebîtin her êk çît piştevaniya wî biketin ew ê ku layê wî ye. Mirovê zalamî piştevaniya zalamî biken û mirovê jinkê jî piştevaniya jinkê biken eke bizanin jinkê ya neheq e yan zalam yê neheq e. Belkî diçin diristahî pisyarê ji her duka ken tefsîlî û çi neveşîrin kanê werin sebebê duberekiya hewe çi ev dike hîn sera çi digelêk diêcizin û dê serkêşî te talaqê dîmahîka hewe xêr e vê di mişkîla bo her du van hekemê te ev hekemê te jî adil bin ev kesê te jî kesên muslih bin. Hîmmeta wan û hîviya wan ew bîtin ku van her du jin û zalama pêk bînin, dê kêşa van her du kesê te dê çareser kin. Rebbil Alemîn bêjîtin în yurîda îslaha. Eger niyeta van her du kesê te van du jin û mêra îslah bîtin û pêkhatin bîtin. Çimkî eger niyeta wan a pêkhatin nebîtin, Tu çend çareseriya bidanî ew dê heceteka dê li jinka xwe helêxîtin an dê jinka wî hecetekê li zalamê xwe helêxîtin û pêk nahên ev jin û zalamê te. Î yurîda îslaha vêt evan her du jink û mêrê te îslah bivêtin, pêk hatin bivêtin da ev her du kesê te Rebbil Alemîn tewfîqa wan bidet û bigihîn te ê ku jêk venebin ev du jin û mêrê te. Înnallaha kane alîmen xebîra Rebbil Alemîn ev hukmê danay, ev xutewatê danay ne hema hosa gotîne û hiza çinekê yê Rebbil Alemînî yanî ne sehkiriye paşerojê û dîv hatina van xutewata dê çil dîv dahêtin nexêr alîmen xebîra Rebbil Alemîn gelekî yê zana ye û yê xebîr e. Yê hîrbîn e gelek hîrî berê xwe didete şola Rebbil Alemîn û ev xutewatê dane Rebbil Alemîn dê bîte çareser bo van jin û mêrê te eger ku van her du jin û mêrê te bivêtin bigehine êk û jêk venebin.